Danas u našem gradu igra Zvezda. Zvezda. Zvezda je ime šampiona, ima nas 200 miliona. Zvezda je da se pamti dugo, pobeda ili ništa drugo. Zvezda, zvezda, zvezda. Dragan Mant. Stojanović, Radinović, Marović, Jugović, Belodedić, Najduski, Prosinečki, Mihajlović, Pančev, Savićević i Dragiša Bilić. Prvaci sveta, dečki. Dule Savić. Dule Savić. Se čuješ sa Šestićem? Dobro znaj da uvek tu sam ja. Dobro znaj da neću nikada da te ostavim, da te zaboravim. Dobro znaj da uvek tu sam ja. Zvezdo znaj da ludo volim te. Da ne mogu dana bez tebe, srce svoje sam spreman da ti dam. Što za tebe ludo udara. Srce svoje sam spreman da ti dam. Što za tebe ludo udara. Koliko sati? Za 9. Dobro, čoveče, tek 10. minut. A ko igra? Zvezda je... Zvezda? Stvarno, ja isto navijam za Zvezdu. Ej, sve vas prodao ovde za jednog pižona. Zvezda! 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 Partizan je šampion! Every go! Every go! Every go! Every go! Ne, laki da bi tvoj mozak da se odmorim 2 dana. Partizan je šampion! Every go! Every go! Every go! se otvorio! Stadion je eksplodirao! Čitav Bayernov tim je na travi! Tata! Danas je derbi. A udri Stameniću te prestoničke džulove! Ajde, sedi! Šta ako je Zvezda? Ajmo da im damo 3 komada! On je dao gol u Londonu, Arsenalu u 90. minutu, jebote. Neće Milosavljević pas, Pižon peta, Blagojević skrila i Dule polu volej, traz, direktno u rašlje, jebote. U Londonu. Muk. Si čula ti za 91. Tad se moj burazir popao na prečku. Ovo je urla na TV-u. Nebo se otvorilo! Stadion eksplodirao! 100.000 ljudi ko jedan. Znaš ti koja je tu utakmica bila? Tad sam se za malo rodio. A Zvezda? Na samom krovu Evrope. Ovde Evropa, a ovde Zvezda. Daj, mane, budi malo parlamentaran da i opozicija nešto izjavi, bre. Izvolite se. Hvala. Grumanske pičke! Ajmo se.